Хӑвӑртрах пӗрремӗш авӑн уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче пресса спорчӗн фестивалӗ иртет. Республикӑри ҫӑмӑл атлетика эстафетине Совет Союзӗн икӗ хут паттӑрне Андриян Николаев летчик-космонавта асӑнса йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал вӑл шучӗпе 83-мӗш хут иртет. Фестивальшӑн яваплӑ «Советская Чувашия» хаҫат ӗҫченӗсем кӑҫалхи ӑмӑрту йӗркипе паллаштарчӗҫ. Ватти-вӗтти, ӗҫлекен е вӗренекен ҫулсерен старта тӑрать. Фестиваль икӗ тапхӑрпа иртет. Ҫуркунне район-хула шайӗнче вӑйлисем финиша малтан парӑнтараҫҫӗ. Кӗркунне вара «Советская Чувашия» хаҫат пурне те пӗр тӗвве пухать. Кӑшӑллӑ вирус спортпа юратакансенчен те аякка пурӑнмасть. Сыхлӑх эмелне яртарнисем старта тӑрассинче иккӗленӳ ҫук. Вӗсен ҫакна ӗнентернине кӑтартакан сертификата пӗрле илмелле. Е ПЦР-тест пирки справка пулсан та чупма ирӗк парӗҫ. Эстафета вӑхӑтӗнче Шупашкарти Олимпийский стадионта сыхлӑх эмелне яракан мобильлӗ пункт пулӗ. Вакцинаци тутаракансене кӑкӑр ҫине ҫакмалли ятарлӑ паллӑ параҫҫӗ. Унта «Привит, защищен», «Хӳтлӗх» тесе ҫырнӑ. Яваплисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак значока ҫакнисем стадиона чӑрмавсӑрах кӗме пултараҫҫӗ. Фестиваль вӑхӑтӗнче прививка тутаракансен паспорт, страхлакан полис тата СНИЛС илме манмалла мар. Эстафета пуҫланиччен ҫулсеренех Андриян Николаев палӑкӗ умне чечек кӑшӑлӗ хураҫҫӗ. Кӑҫал та ку йӑлана пӑрахӑҫламаҫҫӗ. Анчах чечек кӑшӑлӗн хисепӗ иккӗ пулать. Теприне тыл ӗҫченӗсен ячӗпе лартнӑ палӑк патне ҫитерме палӑртаҫҫӗ. Кӑҫалхи ӑмӑртӑва летчик-космонавтпа пӗрлех Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче паттӑрлӑх кӑтартнисене те халаллаҫҫӗ. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗшӗн Кристина Майнинӑшӑн ку эстафета, пӗрремӗш. Кристина Андреевна хаваспах унта хутшӑнассине пӗлтерчӗ. Ну, у меня нет цели там. Манӑн тӗп тӗллев – пуринчен те хӑвӑртрах чупса тухасси мар. Ку ӑмӑрту пурне те пӗр тӗвве пухакан фестиваль. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра пур йӗркене те пӑхӑнса, уҫӑ сывлӑшра пурте пӗрле пухӑнса ӑмӑртмалла, канмалла – ҫакӑ пӗлтерӗшлӗрех. Шӑматкун вунӑ сехетре Шупашкарти Олимпийский стадионта хальлӗхе 73 ушкӑн парада тӑрасси паллӑ. Вӑл шутра наци телерадиокомпанийӗ те. Кӑмӑл тӑвакансенчен авӑн уйӑхӗн иккӗмӗшӗччен заявка йышӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.